Cep, pulangin cep. Angin gede banget cep. Cep, pulangin cep. Ya, cep, pulangin. Lah, buset. Pulangin. Ikan main. Belangnya digulung. Buset. Aduh, ya Allah, perut saya sakit banget ini, ya Allah. Aduh, ya Allah. Cep. Lu ngapa ngusap-ngusap perut aja? Sakit perut? Ya Allah, bos, perut saya sakit banget ini, bos. Gua beliin obat ya? Iya, bos. Bener? Iya, Lah, emang lu biasanya minum obat apaan? Biar gua beliin ke warung ini. beli nasi padang aja, bos, 2. Busut! Itu mah lapar lu!